ချိန်နည်းနည်းလေးကြန့်ကြာသွားတဲ့အတွက်ဒီ Motion Picture Institute နဲ့ Red Radiance Company Limited ကအားလုံးကိုမြစ်တိုင်ခံချင်ပါတယ်ဤပညာဤစနစ်ကြောင့်ခဏလေးစောင့်ဆိုင်းရတာဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့ပိုင်းနေမှာဆိုလို့ရှိရင်ရုပ်ရှင် Hollywood ရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားတွေ TV commercial တွေမှာအယောင်ပြင်ဆင်ခြင်းဆိုင်ရာအတွက်ကိုအယောင်ပညာရှင် Mr. P.R. Mahindra ကနေပြီးတော့ဆက်ပြီးတော့ရှင်းလင်းပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ် Red Radiance Company မှာဒီရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားတွေကြော်ညာတွေအယောင်ပြင်ခြင်းကိုဒီအချိန်ကာလ2နှစ်ရှိပါပြီ Hollywood ရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားတွေအနေနဲ့တော့အတွေ့အကြုံကအားလုံး73နှစ်ရှိပါတယ်အခု presentation ကိုစပါမယ်ရှင် Good afternoon to everyone. My name is Mahindra. So I am here to teach color grading for films, commercials, and some of the compositing short series shot also you can use this technique for basics of colors. But normally we are here to teach like DaVinci Resolve for grading, and right now before learning the DaVinci Resolve you need to know about the color theory. Okay, the color theory is important for every part of whatever you are doing in movies, commercials, even though some of the composite shot, even outside all the clothing materials, color is everywhere in your surrounded places. အကြောင်းရုပ်ရှင်နဲ့ဒီရုပ်သံ series တွေ commercial TV series တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီအကြောင်းမပြင်းမီမှာရောင်ပြင်မဲ့သူတယောက်အနေနဲ့ဘာတွေကြိုပြီးတော့သိရမလဲဆိုတော့အကြောင်း theory အကြောင်းသဘောတရားကိုရင်သိရမှာဖြစ်ပါတယ် So before we go to that we need to know about color theory. So color theory is like it's a mixture of color wheel. So you can have a basic colors. In that colors you need to have primary, secondary, and tertiary and colors are there. So you have to variation the colors for different perspective. Like if you are working on a movie field, and you should understand the directors and DOP's idea, and you have to get the mood of the colors. And if you are in commercial also similar kind of thing, but most probably everyone have different ideas, so you have to gather the ideas first, and then you have to start working on the color. And then before working that you need to understand basics of colors. ရောင်ပြင်မဲ့ဆိုလို့ရှိရင်သူမှာအခြေခံအကြောင်းရှိတယ်အခြေခံအကြောင်းစုရှိတယ် primary secondary ဆိုပြီးတော့မှဒီတမယိုးကြအကြောင်းပြင်ဆင်ခြင်းလိုပဲ digital နဲ့အကြောင်းပြင်ဆင်တဲ့နည်းစနစ်တွေမှာလည်းဒီစနစ်ချင်းအတူတူပဲဖြစ်ပါတယ် So now we are here to create enhanced color according to the color theory. Okay. အကြောင်း theory ပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့မှဒီအကြောင်းပြင်မဲ့ပညာရှင်တွေကဆိုလို့ရှိရင်တူနဲ့တူမှာအခြေအယူအဆကတော့တူမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါပေမဲ့ဒီအခြေခံယူဆချက်ကိုတော့တူတူပဲအားလုံးလေ့လာမှာဖြစ်ပါတယ် So before starting how we previous color. So this is the spectrum, visible spectrum on our eyes. Okay, you can see that color is based on light, and it can be described of two components, and wavelength and luminosity. Color of light determine the wavelength how it sits surface. So if you see here all the colors whatever you can see in your eyes, these are the spectrum of color you can see it. Okay, so like violet, blue, cyan, green, yellow, orange, and red, and infrared. Okay, these are the colors you can see, and these are the values of your eyes can see the entire world, or whatever you see around the things, comes from this kind of colors from your eyes. အဲ့တော့အလင်းပေါ်မှာအခြေခံပြီးတော့အကြောင်းတွေကိုလူတွေကမြင်ရတာဖြစ်ပါမယ်အခုမြင်နေရတဲ့ဒီ color spectrum လေးပေါ့နော်ရောင်စဉ်လေးရဆိုလို့ရှိရင်ဒီသူ့ရဲ့တန်ဖိုးအတိအကျနဲ့ spectrum ပေါ်မှာအားလုံးဖတ်နိုင်ပါတယ်မြင်နိုင်ပါတယ်နောက်ဒီမှာမြင်နေရတဲ့အကြောင်းအဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲလူတွေရဲ့မျက်လုံးကနေပြီးတော့မြင်နိုင်တဲ့အကြောင်းအစုပဲဖြစ်ပါတယ် And this is ultraviolet and infrared. It consists like
mix particular color, everything mixed on here. It exists from spectrum of visible eyes from the human. It will be when you see from any doctors, it will be like this. So from this your colors will be knowing how much colors you got sense and how much powers the doctors, if you go to eye doctors or something. So but no need to go there, but we have to see this is the source of the color spectrum you can see in your eyes. So in this way only it will be spreaded and it will goes to your nerves and you're going to see the eyes through light. The ultraviolet နဲ့ infrared light တွေကတော့ဒီ spectrum ထဲမှာပါဝင်မှာမဟုတ်ပါဘူး So before that we need to go to the next one. We need to understand the whites and blacks. Okay, that is the important things when you are learning color. So these are the major colors you mix with all the you want to like sunset and sunrise. It will be under whites and black. You can judge it, and with that you can mix of color. You can enhance the footage of the films, whatever you do. So before they used to come in when the movie started. They used to do in films like black and white movies. Everyone have watched black and white movies, right? So in that how the color is come, that's the history of color is going to take long time. So I'm going to show just some of the colors which can primaries and secondary and trilogy colors are making, how you're going to make some enhanced color in a software basis. This is terminology colors. A single color spectrum, this is called. Okay, you can see any single color spectrum is called yellow, red, yellow and blue. That's it. And these are the values you can see, the relative of lightness and darkness of the color. So you can see the dark and you can see the white. You can see. Are you understanding it? Yes. Okay. So these are the example. I'm putting some violet over here and it's you can see the variation is come. There's a dark to white and what is the black and white over here. So you can see this is the black point and this is the white point. So same way the color will vary the same way of gradiently for you. ဒီရောင်စင်နေမှာဆိုလို့ရှိရင်အရောင်ကရောင်အသွေးအနေနဲ့ hue နဲ့ကိုစားပြုပြီးတော့ဒီ red yellow ဆိုင်ရန်စသဖြင့်ရှိပါတယ်။နောက်အရောင်ရဲ့အများဆုံးတန်ဖိုး value အနေနဲ့မှာဆိုရင် darkness value ကနေပြီးတော့မှဒီ lightness value အမဲကနေအဖြူအထိကိုအစင်စင်ရောင်စင်တွေကဒီ gradient သဘောတရားနဲ့အစင်တိုင်းပြောင်းလဲသွားတာကိုတဘာဝတရားအတိုင်းမှာရှိပါတယ်။ဒီအရောင်စနစ်မှာလည်းဒီလိုပဲဖော်ပြလျက်ရှိပါတယ်။ This is tint and shaded things. If you go on tinted side, like white added, how it comes. If you add a color on tint and shading, so this is the tint like white point and this is like black point. If you have a color, it will be like remain same. So in between values, we have to match add the colors and you have to get the white and black points on that. ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် tint နဲ့ shade ကိုခွဲခြားပြီးတော့ပြောပြထားပါတယ်။ tint လို့ဒီအရောင်ရင်းညွှန်းလို့ရှိရင်သူကအဖြူရောင်ရောစက်တဲ့အရောင်ဖြစ်ပါတယ်။ shade ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီအမဲရောင်လေးရောပါနေတဲ့အရောင်မျိုးဆိုလိုတာဖြစ်ပါတယ်။ saturation ဆိုတာကြတော့ဒီအရောင်ရဲ့ပြင်းအားနောက်အလင်းရဲ့ပြင်းအားတွေနဲ့ဒီအရောင်ရဲ့ဒီဆိုပြေမှုဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်မွဲချောက်မှုဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဒီသဘောတရားတွေကိုစားပြုတာတော့ saturation ဖြစ်ပါတယ် Yes. For the saturation, there is the relative intensity and brightness of the color. The saturation will be increase the intensity of the brightness and it will be more vibrant and it looks like we can show like a low degrade saturated or even more vibrant in this colors with the colors. Okay, you can see this chart. And same way, this is also you can with the same this is like if you are in a white point like a saturation, how the colors will react. Okay, it will be like desaturated and without not it like over exposed or something. You can see it here. Can you see this one over here?
So in this midpoint only we have to get the colors, and probably whatever the mood of the color we have to get it. So this is the once you go to the color wheel, so you can understand this. So this is the basics, the colors, that what all the saturation will do, tint and shading, and blacks and whites can be explained it how. So these are the basics which you learn before going to the color wheel. brightness ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှအရောင်ရဲ့စုပ်ပြည့်မှုကကွာခြားမှုရှိပါတယ်။နောက်အရောင်တစ်ရောင်တည်းမှာကိုပဲအရောင်ရဲ့အရောင်သွေးကအလင်းပမာဏပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှအမျိုးမျိုးပြောင်းလဲသွားတာကိုလေဒီအောက်မှာရှိနေတဲ့ပုံလေးတွေအရာလည်းမြင်နိုင်ပါတယ်။ So how to do this idea work together with the color wheel. So like elements of design of hue, saturation values based on the emphasis, create certain area on composite and de-emphasized others. You can do it. The color can balance, organize and harmonize of a design to create a discord. So color with high intensity and bright value and more visible and demanding on the viewer's attention. So the first point is what is that the hue and saturation values are very important to emphasize the area of the footage you get it, and how de-emphasize that, and you can work on it. And second point is color can be balanced and organized to the footages, and it can be designed in different form, different ideas of the people. You can go for. Movie footage မှာလို့ဆိုလို့ရှိရင် hue saturation နဲ့ value ပြီးမှမူတည်ပြီးတော့မှသူတို့ရဲ့ဒီပို့ပြီးတော့ဆွဲဆောင်မှုရှိတဲ့အနေအထားကိုပေးပါတယ် composition လုပ်တဲ့အခါမှာအဲ့တော့ဒီ color အရောင်တွေကိုချိန်ညှိလို့ရတယ်ပြင်ဆင်လို့ရတယ်နောက်ပြီးတော့ဒီတစ်ခုနဲ့ဒီ design ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ design နဲ့လိုက်ဖက်ညီတဲ့အရောင်မျိုးတွေကိုဖန်တီးလို့ရပါတယ် And then color with low saturation can be used apart from secondary information to create the background elements. So you can separate the colors in the softwares, and you can change the entire footage like black and white into some of the colors. You can add it with the help of softwares, and you can show the different mood of the movie. Saturation နဲ့ ပမာဏပို့ပြီးတော့ကောင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီရုပ်ရှင်တွေပဲဖြစ်ဖြစ် design တစ်ခုပဲဖြစ်ဖြစ်ကြည့်ရှုသူရဲ့အာရုံကိုဖန်ဆားထားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်တကယ်လို့သာဒီအရောင်ရဲ့ဆိုပြတောက်ပမှု saturation ကကျနေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပြင်မှုအတွက်ကို secondary color correction ဆိုတဲ့စနစ်ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှပုံကိုသုံးပုံရုပ်ရှင် footage တွေကိုပို့ပြီးတော့အရောင်တက်လာအောင်ပြင်ဆင်ရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် Okay, this is color scheme. Okay, this is the major part of whatever you are learning. So like primary colors, secondary colors and tertiary colors. So primary colors you got red, yellow and blue, the hues that forms from the color wheel base. Okay, these are the red, yellow and blue. Okay, and secondary color you got like green, orange, violet. It's a mixed of combination of two primary colors, whatever with the mixture of two primary colors. If you take this one, you get this three colors in this. Okay, and ternary color create mixture of secondary and primary colors. For example, blue, green, orange, violet and etc. With that we can make the secondary colors, and these are the color wheels what you are seeing. So this is the color wheel structure what you will see. So with this we have to separate the colors like primary, secondary and tertiary colors. အရောင်တွေရဲ့တွဲဆဲမှုမှာဆိုလို့ရှိရင်ပထမအရောင်အုပ်စုဒုတိယအရောင်အုပ်စုနဲ့ဒီအုပ်စုနှစ်စုကိုပြန်ပြီးတော့ပေါင်းတဲ့အခါမှာတတိယအရောင်အုပ်စုတစ်စုဆိုပြီးတော့အရောင်မျိုးစားတွေပြန်ပြီးတော့ခွဲထုတ်ထားလို့ရပါတယ်ပြီးတဲ့အခါမှာအရောင်စဉ်ဆက်ဝိုင်းထဲမှာလည်းပဲဒီအရောင်လေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ color information ကိုအတိအကျပြဋ္ဌာန်းထားတာဖြစ်ပါတယ် Okay, so now we go for the color grading as a basics of color grading and color wheel. Okay, this is the first impression is everything is color theory. So whatever we saw, that is the basics of color theory, how the mixture of color, what is the hue and tint, shades, and all the theories will come on that. Okay, so based on that you have to start with the color theory with color wheel right now. So whatever in the beginning, that is color theory.
So now we are jumping into color wheel. So this is the color wheel. So you see, like, if you it's simplified as 3 parts, okay, like color wheel, color value and color scheme. So this is color wheel, color value and color scheme. So color value is this is primary, secondary and ternary colors. Okay, you see that here we saw the color schemes like primary, secondary and all the colors, mixture of colors you can get it from here. And you can see like red and green, okay, green and dark green and light green, blue, yellow and green. So with this mixture of colors we can use with the in the color wheel. While knowing the software, but you can understand how it works. This is the basic just for your knowledges before going into grading session. Maybe by the time it will be useful for you guys. Color theory ရဲ့ဒီကျမတို့ပြဋ္ဌာန်းချက်မှာဆိုလို့ရှိရင်သူကအပိုင်း၃ပိုင်းပြန်ပြီးတော့ခွဲခြားထားလို့ရတယ်လို့ပြောပါတယ်။ရောင်စဉ်စက်ဝိုင်းတွေကာလာဖီရဲ့နောက်တစ်ခါတစ်ခုချင်းစီရဲ့အရောင်တန်မိုးတွေကိုဖော်ပြထားတဲ့ color value ဆိုတဲ့ chat မျိုးလေးတွေရဲ့နောက်တစ်ခါဒီအညွှန်းကိန်းလေးတွေနဲ့ပြလို့ရတဲ့ scheme color scheme ဆိုပြီးတော့အပိုင်း၃ပိုင်းခွဲခြားထားတာရှိပါတယ်။ So now we go to each part of the color theory built. We saw the previous thing, the color theory wheels. So it can be, you can understand each section of the color theory fully. We can help to understand the importance of creation of art. So with this you can see with all the color theories they have made this kind of color art. Okay, we can use the similar kind of with the use of colors, with use of primary and secondary and ternary colors. We can make this better of your whatever your own creation is, and whatever the directors is liking, maybe you can help him for that. အဲ့တော့အရောင်နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်ဒီ theory နဲ့တိတိကျကျပြဋ္ဌာန်းထားတာရှိပါတယ်။အဲ့တော့ဒါတွေပို့ပြီးတော့အသေးစိတ်နားလည်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အနုပညာဖန်တီးမှုတွေမှာပို့ပြီးတော့ဒီနားလည်မှုကအများကြီးအရေးကြီးတယ်ဆိုတာကိုသိရမှာဖြစ်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းအတွက်ကိုလည်းအဲ့ဒီနားလည်ခြင်းကပဲကောင်းကောင်းအထောက်အကူပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ And then this is the color theory of color wheel. So can you see the wheel clearly? So how the colors will gradiently will move, mixture of colors. Can they see? ရောင်ဒီကာလာဖီလေးတွေကဆိုလို့ရှိရင်အရောင်ရဲ့ဒီ theory ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင် This is the basic theory of colors. Okay. So can you see the color theory, color wheel and primary colors? Okay, you can see the red, blue and yellow. Okay, this is the primary colors for the color wheel. When you start grading your colors, so first of all you do the brightness and contrast of blacks and white values. After that you have to go to the colors, and then these are the major colors you have to get to into the footages. အဓိကအဖြစ်ဒီအရောင် theory ရဲ့အရောင်စဉ်စက်ဝိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီအခြေခံကြဆုံးအရောင်အုပ်စုကအနီအဝါနဲ့အပြာကိုအသုံးပြုတာဖြစ်ပါတယ် And this is secondary colors. Okay, so it's a mixture of primary colors. You can see it can be mixed both the colors. Okay, and it can be mixed with yellow and this colors. Okay, and it can mixed with green and this. So this can be used as a secondary colors. ကျွန်တော်တို့အခြေခံအရောင်တွေကိုပြန်ပြီးတော့ပေါင်းစပ်တဲ့အခါမှာပဲဒုတိယအရောင်အုပ်စုသူ secondary color လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီထဲမှာပါတဲ့အရောင်တွေကအစိမ်းလိမ္မော်နဲ့ခရမ်းတို့ဖြစ်ကြပါတယ် And this is the mixture of secondary and primary colors. You can see what are its mixing over here. You can see that red, violet and blue. Red and violet will mix, and blue and green will mix, and yellow and orange will mix, and red and orange will mix. So these are the itinerary colors. You can get into the better shapes of colors when you are working in. အဲ့တော့တတိယအရောင်အုပ်စုမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ
ဒုတိယအရောင်အုပ်စုနဲ့ပထမအရောင်အုပ်စုကိုပေါင်းထားတဲ့အရောင်တွေပါတယ်ဒီအရောင်တွေကိုပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နီခရမ်းပြာခရမ်းပေါ့နော်နောက်စိမ်းဝါစိမ်းပြာလိမ္မော်နီလိမ္မော်ဝါစသဖြင့်အဲ့လိုမျိုးအရောင်အုပ်စုတတိယအရောင်အုပ်စုထပ်ပြီးတော့ရောက်လာပါတယ် So this is now we know the color theory and color wheel and color combination we have to see now. Okay. So before going to the color combination, so we understand the combination of color wheel. Now with the principle of color combination which help you to choose the work all together in a right mode to create a right amount of contrast within your design of work. And next we are going to see the color combination that derived to the from the color wheel. အဲ့တော့ဒီလုပ်ငန်းစဉ်ကိုတကယ်လက်တွေ့လုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာကျတော့ရောင်တင်စောက်ပိုင်းတွေကပေါင်းစပ်မှုတွေရဲ့နောက်ဒီသဘောတရားအခြေခံသဘောတရားတွေရဲ့ကသိထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဘယ်အရောင်ရွေးပြီးတော့မှဘယ်လိုနောက်ထပ်ပိုကောင်းအောင်လုပ်လို့ရမယ်ဆိုတဲ့ mood ကကိုယ်မှရလာမှဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ contrast တွေကိုလည်းတိတိကျကျသုံးမယ်နောက် value ကလည်းမှန်မှန်ကန်ကန်သုံးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် design work ကပို့ပြီးတော့ကောင်းမှဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အခုဆက်ပြီးတော့မှဒီအခြေခံအရောင်တွေရဲ့တွက်ဆက်မှုကိုကာလာဝီနဲ့ရှင်းပြအောင်မှဖြစ်ပါတယ် please now color theory we know, color wheel we understand. Now the color combination, so either we call tint and shades. Okay, you can see that this is the plain color. Example, you can take the blue color. If you add the whites and black points, this is white and this is black. So this is we call tint and shading. Okay, you can see like this is like darker part. If you see like darker areas when a shadow part any darker areas, it will becomes under the shadows. So if you see under the sky or white areas, or you can in the image you can see like it will be comes around the tinted place. Okay, it will like white place. You can't even plane the color like this. It should be like tint and shading with the variation of with the combination of colors. tint and shade အကြောင်းပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင် tint ဆိုလို့ပြီးတော့သုံးလုံးနဲ့အရောင်မျိုးကပုံမှန်အပြာရောင်တရားယူလိုက်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာဖြူပေါင်းဆက်ပြီးတော့မှ tint ဆိုတဲ့အရောင်ဒီ blue ရဲ့ tint လေးရပါတယ်နောက်ကဒီအမဲရောင်ရောဆက်တဲ့အခါမှာကျတော့ blue color ရဲ့ဒီ shade color blue shade ကိုရပါတယ် So now we see that color theory, color wheel, color combination. So with that, how we gonna get the warmer colors? Okay. So example, warm colors can be like sunset, fire, or love. Red is warm is completely kind of red. So it can be represent blood, and even orange, yellow also along with the summer. You can find it. So adding colors warmer is like filter kind of feel. Okay, you can like enhancing the images, the whatever they shooted. So example, I have some footages. Maybe you can see how the color is going to separate in add in image. So now you see this is the warm colors and this is the cool colors. Like this is like summer, this is like winter. So you can see that how that color is playing around here. These colors you can find it over here. အဲ့တော့ရောင်နေမှာဆိုလို့ရှိရင် cool နဲ့ warm ဆိုပြီးတော့အပူရောင်အေးရောင်စသဖြင့်ခွဲခြားထားတာရှိပါတယ်ဒီအပူရောင်မှာဆိုလို့ရှိရင်မီးနဲ့ဆိုင်တာနေရောင်နဲ့ဆိုင်တာစသဖြင့်အဲ့ဒါကအပူရောင်တွေကိုစားပြုမှဖြစ်ပါတယ်အေးရောင်ကတော့အပြာရောင်လိုမျိုးဒီနေရောင်တော်မှပဲပို့ပြီးတော့မှနေရောင်တောက်တဲ့အချိန်မဟုတ်တာနဲ့စမ်းဆက်လို့အချိန်မျိုးတွေကွဲပြားခြားနားတယ်လို့မျိုးဖြစ်ပါတယ် Please go ahead. Yeah. So now we go to the cool colors. So like climate change, like winter and sadness, ice, night time, or in a water place, you find like cooler places. So cool place mainly like blue and blue will be the most of that, and some of the purple will be associated with the royalty colors.
so it can be support and served depend on the wherever you shoot and that location it can be used for that. Okay, I'll show you some example, maybe you can understand that. Can you see this is the cooler color right now? Maybe this is the like night time with a shaded and little of purple in the shadow parts, and you can have see that. ညဘက်မှာမြင်ရတဲ့အရောင်မျိုးကတော့ကူးဆိုတဲ့အေးရောင်နဲ့သက်ဆိုင်ပါတယ် Yes. Okay, now the colors meaning. So now we know the all the color theory, color combination and color wheel, right? So these are the examples of before going to the DaVinci Resolve you want to know about it, because basically we work on colors in DaVinci and some of the editing tools we can do it in DaVinci. So mainly here we are concentration on the colors. Now what are the colors meaning? Okay, when you go to see a movie and you see like different mood of colors, so the red color represent what? So those are the things we're going to explain now. So you can go through it. The red is a color of love, passion, and boxes or candies of tinted with red, which is some of the pink which is tinted with red, and there is red also called anger of blood, and red, orange and yellow are found in fire. Red also meaning of danger. So these are the red families importance. Okay, and here is the example which I show. So you can see in the movies where different part of colors where red can be used. So it's a mood of the color can change the entire film. The narration of director can have the tool of color correction to help the see the audience in different way. So you can see that is so sad and love and is like anger. So it looks like anger and it's like completely these are the red tones which you can use it. It's a mood of colors that you can see it in the films, in commercials also along with that. ရုပ်ရှင်မှာဆိုလို့ရှိရင်အခုပုံများကိုကြည့်ခြင်းအပြင်အသုံးပြုထားတဲ့အရောင်တွေကနေပြီးတော့မှဒီ footage တွေမှာရှိနေတဲ့ဇာတ်ကောင်တွေရဲ့ခန်းစားချက်တွေကိုသိတာနိုင်ပါတယ်။စိတ်တက်ကြနေတယ်ဆိုလဲစိတ်တက်ကြနေတယ်ဒေါသဖြစ်နေတယ်ဆိုလဲဒေါသဖြစ်နေတယ်စသဖြင့်ဒီလိုမျိုးအရောင်ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့မှခန်းစားချက်ကိုဖြစ်ပေါ်စေမှာဖြစ်ပါတယ်။ And same for orange. So these are the example that you just want to whatever you see in the color wheels. So you have to implement using the color wheel to get this kind of colors. So color theory, color wheel and color combination with the use of tools we have to get this kind of colors in the softwares. Software တွေမှာကျမတို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ color correction ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာ DaVinci Resolve software ကိုအသုံးပြုမှဖြစ်ပါတယ်ဒီ software ထဲမှာရှိနေတဲ့ tools တွေရဲ့အကူအညီအသုံးပြုလိုက်တဲ့အခါမှာအရောင်တွေကအခုလိုမျိုးပို့ပြီးတော့ကြီးကောင်းတဲ့အနေအထားမျိုးဒီရှုခြင်းစပွဲအနေအထားမျိုးရောက်လာတာဖြစ်ပါတယ် Okay. And yellow is associated with sun and warm, so it can be used with orange also in summer fans. Yellow can be associated with thirsty and can be found on the wall of the refreshment shops or something. So these are the yellows mood of meaning of colors for the examples. I am going to show the images, maybe you can understand by that way. These are the yellow families of the colors. So these are the tones that used to use in the movies and commercials on the things with all the similar one point of color. So but you have lot of colors on the color wheel that you have to mix it and you have to use the combinations and you have to get this kind of wheel. But normally when you shoot it you won't find this much. It will be like raw content, and when you are working it you should have to make sure that you understand the color wheel. So whatever it is just after when you are going into software it will be like easier to whatever just remember just for your knowledge for remember this while working on the software it will be useful for you guys. DaVinci Resolve software ထဲမှာလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အခုဒီမြင်ရတဲ့ footage ဆိုလို့ရှိရင်ဒါຫນွေရဲတရုပ်ကိုပေါ်လွင်အောင်မှဒီ software ရဲ့အကူအညီယူပြီးတော့မှအရောင်တင်ထားတာမျိုးဖြစ်ပါတယ်
တကယ်လက်တွေ့သုံးကြည့်မဲ့စာခါကြလို့ရှိရင်ဘယ်လောက်လွယ်ကူလဲဆိုတာလည်းတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် And this is for the green one. You see how the green is looks. So somewhat desaturated, somewhere is oversaturated. So these are the moods that we can use in the movies and in a green families way. But main important thing is to whatever it is, whatever you need to understand the DOP's idea, whatever the lighting is shooted. So by that way we can get it. It's a teamwork, not in a single point of work. It's a teamwork of directors and cameraman and colorists. They'll be along sitting with colorist and they're gonna get the what kind of mood set you want to get into the movie, entire movie. So this is the important thing to get colors. These are done by all the colorists and DOPs along sit next to this. So they'll be working like day and nights for almost 2 months to 2 months or 1.5 months to get this. Before they used to work in films. Now in digital they can finish the movie in 20 days or 25 days. ဒါကတော့အစိမ်းရောင်နဲ့ဆိုင်တဲ့ဒီ footage တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။တော့လင်းရောင်အသုံးပြုမှုနဲ့နောက်ဒါရိုက်တာရဲ့လမ်းညွှန်မှုအယောင်ပညာရှင်ရဲ့အကူအညီစသဖြင့်အားလုံးဒီအချို့ညီပေါ့နော်ဟန်ချက်ညီအလုံးလုံးမှတာနေဒီလို footage မျိုးရမှာဖြစ်ပါတယ် And we are going to blue family. Blue family is little important because blue is like mixed of white. You can get the refreshment, all the feel. So it represents and it which rain wash and dirty dust, that calmness, and it promote your relaxation. Blue. So most of the people likes blue colors. So this one is very important. Maybe you can check out the images. Have you seen any of the movies in this one? Yeah. So you feel like how the movie goes. So how it goes on similar color tint, okay, color tone or tint will be going over there. So that's important for the once you start the project, it should be like similar continually, like without variation. You have to work on matching the colors and previously whatever it is, whatever you color made it. So you have to get that colors. ဒါတော့အပြာရောင်အုပ်စုတုံးထားတဲ့ footage တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။နောက်ဒီ cut တွေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုရုပ်ရှင်စောင့်ဝင်ကနေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုမှလည်းအရောင်ရဲ့အသုံးပြုမှုတွဲဆက်မှုကကိုက်ညီဖို့လိုပါတယ် No, represent white. Represent white families you can see everywhere. White is an important thing. Whatever you see sky, so white is a higher value. The value of the white is in normal your eye is like 1064. Okay, dark is like 0. So when you see like close your eyes, it will be completely dark. You can't see anything. The color eye has a value like 0 to 1064. So these values and all, when you are learning the software, it will be you can be know that about the values. So can you see the white images in this? So can you see the white is the major family over here. So first is the white major in this completely like whited images, and you can see the black is like dominating over here. So rest of the colors are will be like tinted and shading colors you will get. ဒီပုံတစ်ပုံထဲမှာဆိုလို့ရှိရင် tint shape ပါတယ်လို့ပဲဒီပါပေါ့နော် darkness ပေါ့တန်ဖိုးအမဲရောင်တန်ဖိုးအမြင့်ဆုံးနောက်တစ်ခါဖြူရောင်တန်ဖိုးအမြင့်ဆုံးwhite point black point လိုမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးတန်ဖိုးတွေပါနေတဲ့ဓာတ်ပုံတစ်ပုံဖြစ်ပါတယ် And black is important when you are doing a black and white images, and you need to work out properly in black and white movies. Okay, like nowadays they used to work like black and white movies like Sin City. Okay, this is the one of the Sin City who is going to release on next year maybe. So you can see that how they using the blacks and whites. So it won't feel like too much black, and it feel like it in between shape, and they have
In a tinted, you see like blacks and white. In between shape, they have been using the colors in a black and so black is very important. Like you need to understand the blacks, how to place in the movie. If you place little more dominant, it will become like so darker. You need to place whatever the eye judgment, and there is a value is there for when you are doing a when you are color correcting images. So that particular value you have to maintain it. So these are all like basics of color theory. ဒီပုံမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲဒါရုပ်ရှင်စာဝင်ကန်တစ်ခုပါပဲအဲ့ဒီမှာအမဲရောင်ရဲ့ဒီပို့ပြီးတော့မှအသုံးပြုတာကိုဂရုစိုက်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူ့ရဲ့ image focus ကပို့ပြီးတော့ကောင်းတာတွေ့ရပါမယ်တော့အမဲရောင်ကလည်းပဲဒီရောင်ပြင်တဲ့နေရာမှာအသုံးပြုမှုကတိတ်ကိုအရေးပါတာဖြစ်ပါတယ် Okay, so if you have any questions you can come on. Maybe like theory, this is the color theory basic, you want to understand it for your knowledge. If you have any questions you can come up. အခြေခံအကြောင်းပြင်းချင်းအပိုင်း1ဖြစ်ပါတယ်ဒီသင်ခန်းစာမှာမေးခြင်းနဲ့မေးခွန်းရှိရင်အခုမေးဖို့အတွက်ဆရာကနေပြီးတော့ဖိတ်ခေါ်တာဖြစ်ပါတယ် Any questions? No questions, sir. Thank you. Yeah. So next, once we go to the software, it will be like easier to understand it. Whatever the color wheel, whatever it is today. Can we go to software? Just the basics that we interface, we just go for it, and then from next class we can be starting working on the images and projects. ဒီနောက်တစ်ချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အကြောင်းပြင်းချင်းသင်ခန်းစာရဲ့အပိုင်း2မှာဆိုလို့ရှိရင် DaVinci Resolve software ကိုစပြီးတော့ interface ကိုမိတ်ဆက်ခြင်းနဲ့အတူစပြီးတော့ tools တွေစပြီးပြောပြပါမယ် image တွေနဲ့စပြီးတော့ project တွေလုပ်တဲ့နည်းလမ်းတွေပြောပြပေးမှာဖြစ်ပါတယ်မိကုန်းမေးစရာမရှိဘူးဆိုရင်တော့ကျမတို့ဒီမှာစီစဉ်လာပါမယ်ရှင် Okay Okay. Okay. Hello. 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 Yes. Can I get this slide, this slide, PowerPoint slide, sir? Sure. You can. I can ask him. Maybe I can share it to them. Maybe you can. Okay. Yes. We can get from your Facebook page Yes. from. Yeah. Maybe I'll ask them to share it. Maybe it's okay for me to sharing that. So. Okay. yes, Thank yes, you, sir. sir. Thank you. Yes. Okay see you next time Yeah. Yanli. Yes. ကဲမထွက်တတ်တော့အောက်လို့ပြန်ထွက် Thank you, sir. Thank you. Thank you Hello, sir. Hello, sir. Yes. Yes. The next lesson is like business interface of DaVinci Resolve, right? Yes. Yes. Next will be like. Yes. So in that you How can. many? How many? In that basics you can learn it like 2 days or 3 days. The thing is, Yes. you need to practice more. So whatever teaching Yes. is just for your knowledge, and it could be you have to practicing is important. So I've been in this field for more than 15 years. So Yes. I can work almost I have worked like 500 movies in India, Yes. and some other countries also I have did some movies. So Yes. and commercials, or along with commercials also. So it's Yes. only based on your practice only you can get the feel of the colors. So Yes. daily whatever you sing, you should be seeing in different way. So how it will be like enhanced colors, how it will be like whatever the colors will be, we can mix here, it will be like good. So way you're seeing should be different from others. Yes. Snows. Mm.
ကျိုးရတစ်ဖက်ဟုတ်လား Sir, when we start the next lesson, အဲ့ sir. နောက်တော့ကြောက်ဘူး Yes. ဒီကြောင်ရင်ကိုတော့ကြည့် နောက်တစ်ခါလောက်ထပ်မိပါလားနော် When we start the next lesson, sir. Next lesson, like we have a schedule in Facebook. Maybe you can go through it. Maybe next lesson you can sit down. Okay. Okay. Thank you for Yeah. sharing, sir. Yeah, sure. Thank you for Sharing, your- sir. ဒီ Yeah. ကြားလား Yes. ကြောင်ကိုထားမယ်ဟို So, ဒီရှိရလဲနော်ဟုတ်လား is it okay? ဟိုကြောင်ကိုတော့ So, okay. Any other questions from anyone? Is there? So color theory will be little boring, but once you get into software, it will be like easier to understand the colors. Yes. Now I'm using DaVinci Resource Pack. Some of the certificates I have, sir. Yeah, that's what it should become. Yeah, Another sir. practice, whatever it is. Let me know. I can help you out. Yes. Yes. Sir. Yeah. အဲ့ဆိုမိကုန်းမေးစရာရှိပါသေးလား No more question. I think. Yeah. Okay. So next class we can go for the interface, and we're gonna start the primary color grading. How it is going to work in DaVinci Okay. Resolve. Using this color theory, we can work it on. Okay. We are waiting, sir. Yes, Thank sir. you. Thank you. အားလုံးကျေးဇူးပါ Thank you. My. Okay. Thank you, guys. Just remind. Okay. So next year we can go for the interface and we're gonna start the primary color grading. How it is going to work. Using this color theory, we can work. Not sure.